All Party Hills Leaders Conference mati APHLC Sarupathar Constituency along kang dangamai kang ni. Katsa lang pera ruatum perangke amai kang nipon. Aprangsi Abirta kilang arato anopan kardom pajero kardom. Non Karbi Longri Abirta long pen ujang terangpi, non birtang ton pen arju pantha. Theri ni phai kep arni analo por phai ki thoma por lakha inkoi rahini Sarupathar constituency ka parlo paklang so lakha isi open state along APHLC atum kang dangamai kang nipon. Laso kang dangamai along BJP, Congress, ASDC a party atum pen ke ongdung aradatum APHLC along chepa ogdun. APHLC aradatum aphan ningka che thela pen ningkang sam ke do joksi APHLC along chepa ogdun lopata ka chepa ogdun aradatum pen ningje pon rinti. Lapen ke wang jelang arni sitame la anso se aradatum chepa ogdun thu selang puta ningje pon thu. Non ke wang GMAC kili ka pora hod APHLC party pen Sarupathar constituency along pen ake hai bapuram terang aphan ka che toy dunjia phan sitame ake hai je ai ka thar pen pherang kya thengno lamjai pon. Lapen APHLC party atum hai pame vek ji lapen bokwajan deu pania long sitame ke hai de ji angring sido puta pherang ke karjo hod than pachini pon. Bang solong Samson teron APHLC bokajan LAMI phupen kachari pon amai along aluhisar po man pen nga chetong dun APHLC amai phu je ai kathar lapen bapuram terang kursing timong bongpo kathar ritakram sapia tumpen chenglok kaprek party claim rapet claim bang phu bang philapen ketheding ronga sarapen ki ongdung hawara mulu katum chetong dun. Bangso mass joining program along kaprek party pen kachepa ogdun kaduka ve bang pharu phosusi amulu katum APHLC along chingbidun. Bangso amai mesen pen pachun pon. Sangti hidi pen projen terang Karbi Longri Abirta. Assistant ding. Okay. Assistant Secretary lo, KNCAPN. Oh, Secretary. Lapen damdo pilo na Rupjini Terangpi. Assistant Secretary. Rupjini Terangpi. Rupjini. Laga itu malam kongjai lo yang cetong tundu itu Central Committee pen, LA Committee pen lapen laga local committee pen lapen lasonga taksi purba puram sarphanta langlo inning chingsamlo la AG260 dolong ketok ateng pen nili usomar pen nili thep sata nili somar achari rong askur se padun bom setame pu non bang ke amian chitok thek pen nilo la son sila pu khita papur hi bom pon nili bang buji dun bom pajalo kacing bay lapuson payam so prang dom ave ningkang sambi nong si nili ke kachupa ogdu na si nili bangke peneng election bangke lapu si cirab dun ipo ape phomun edo la bang khoke ra phomun eta nili piyo pensiwan po nili men ke jume ke lingpi nali rong malo dida kalang lo sinasing lekhe rong eklo nili surhajan driving na thua bang PMCC bang lo haruge thom lapen a committee dak ASDC a committee ke dissolve that si non APHLC si mandat lo alang litu lapen BJP pendo lapen Congress pen bang inkoi lo ne bang thom kep lo ne du ne ko an Congress pen Congress pen ke athema nili phanta radatu nili phani kang samsina koi ke matidi lasi nili radatu nili phanai koi tunge pini ke ahoka kudago ni tunge PLC si nangku nili phanang tulo nili phan nangchi kichi halo nili phanai koi radatu si PLC na pote nili ke PLC na ko nili nilak nili hang ke chok sideji mati lasi aku pini nali tuang lu tame midang lu tame thandang officially apa ke kalilang tame apu lang litung kandidat bang ako nili phan si mathalo pose lang tuang lu tapandang video ning chitelo IPLC aro teng situng lempon pol pen rata kisung tipajok pon dia pan sini ajak oket lalu kedam tang MSC election hon nangli ai pusining the athema lasong lo kedam tang ni to independent ni back behind japta we ni clean independent
madu aja kong tani li kuru repin tani li nuet pen kithur pen jungjung tani li hajar isia thak abud long lo non nili tung aku klem bom dambom pen ani li tung chethek long lo pharok chok se bud nili long dotang lo lalu plote non EPSLC abud la dak non nili presently non chethek long pharok chok siner ke abud non da klem repin pen ta lalu te pangrum pelo te nili tung non an pang 2400 2500 li tang lo non ni tu ka chingrum a hir pen aso ang tang pen aku an se munit bang lang lasi nili tung hai par pigi pasla dak bang nili tung ninchi thelo pa kadu ka verat tamila sikni Party Hills Leaders Conference, EPHLC Women Wing as Secretary Lo. Lasi nili pini ladak surupathar along constituency along kiwang pen nilining karong nilining kangsam chipu thek pinan lo bima ahok kachesong along klam along ilitum surupathar along ladak armu akiong nili kachethek long arnam hirjume thepik long lapen rada hirjume thepik lo punili kroidam thip lo lapen Aki hai jai kathar sar EPSLC amai phu alangli ahok pet pen alangli arjap hi pen ajoksi piniarni lapuan women wing lapen youth wing lapen kadok kawe khai kaching hon abang phi pen sitame pini chitong long lo lapen pini chithan pon long lo athema hempre ke litum arnisiarni ke long vekji La Article 3 that talks about separation of state, lapen ke autonomous state, la Article 244A, la ke ilitum kachi song abang ke ilitum ke kilong dabji ang ring thepik lo. Lapen ilitum non women wing kiseng ponji sitame nilitum arni chithik pontang lo. Lasi BJP pen kewang, Congress pen kewang, ASDC pen kewang, pini apharo asuri lapuson si nilitum chithek pon long lo. Atumi sitame lapuson si tumi dik sitame Mahamaya long sitame bang suri si armu BJP SDC Congress pen wang tanglo Mahamaya constituency long lapen pini thot sitame Surupathar constituency long APSLC long Congress pen ASDC pen BJP pen kiwang pini ko an ahirjume arnam ahirjume lasi ilitum ke paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen ilitum ke la ke chisong wek po lapen ilitum Inglong akhai doan stame ilitum ningisi nondo tanglo pu ang heklang tanglo pinyarni an sitame lapen pinap sitame ako puthot korkan thi constituency pen sitame pinap sitame lapuson thak si abirta dolo haladak sitame anut abang phu a party pen join dun ja phan sitame birta long tanglo lasi ilitum kaching hon nai jai kathar sar alangli ki claim ki dam alangli a hok do de sang sepen alangli an kang chir chichini ne alangli lang kang it chichini ne lasi alangli ke khaya phan rada phan alangli arjap thipen pinyarni ilitum ahok pet pen ilitum ang thek chilong lo satum kamatha alangli tum hemprek nang ni asamalong si dodonji pugi pupen puthot ako BJP atum ako ilitum aphan ng pamanghu ng pamangram si ilitum kang chir kalang it pen si ilitum dolo lasi Pinian ke ahok pet pen arnam ipang room si Congress BJP SDC pen sitame all party Hills Leaders Conference along women wing atum sitame nang kachi song dun dotang lo lapen ahok pen nilitum non ke arjap ikhip po Non ke wangji KAC MEC kiligalong vote ke jok dunji phan amen ka chethap dunji lapen aron re mate ahok hetuma phan claim and objection phan Karbi Longri disia tumpang dak pondet aphi laso claim and objection along Karbi Longri arat ki do an lapen hamphang song ki do an chelang si claim and objection ki pidunji phan Territorial Security Service Association lang phera ro atum pherang kya maya long chuhang pon lapen lahai ki che so tum longli pata ki doma ka vima lapen ahok vega bang phu ka lima kalang ma lahai ke lang dun chari nang jiputa alang li tumpen pachini pon thu laso pherang ke maya long kat salang phera ro mai phu rovel teron kongchun bang George terang tiripia mai phu samsoning ti lumbajong ro mai phu rajesh teron atum laso pherang ke maya long chetong dun Kansot je Karbi Anglong non tribal atungaphan utar kangthanji lapente la solong disi ki kupona teng bonate claim and objection aputhak Karbi Anglong aradatum Karbi atum jongsi ani kang samunde bang dokko kumane ra jongsi kumane non tribal aphan ani kang samse bang dokko ani ke pokhe bang dokko kodangte alalitum complaint में लापेन claim and objection a report pi में को aputhak alalitum notice pi bonlo lapen la solong stame
kebang non 11 March an deadline pipon lasi je non Karbi Anglong arada phan kapachini kang tung bangalalo ilitum Karbi Anglong arlo atok anu ke do atuman kusita mela so putak mai kachini dun kenang so athe non ilitum maduda chini je Karbi Anglong along ke non tribal atum si buiseglo komane ke puska chojorchal bang ta voter list do kona ji reading peneta alang ilitum Karbi Anglong Termas Council along wood pidun bongo komane ke land pata saul pota banke kabe pin pen bustame Karbi Anglong a citizen ang chimandet lasi lasolong pena bang ilitum bang Karbi Anglong arat atum kado kabe bustame laso banke nalitum chair of dun stock pen nalitum objection bang pidun si ke meji ko apathaksi nilitum pinia banke press media long panda konang ko athe ilitum Karbi Anglong along ke maduda chini lo OPC non ke recently akisung ke doma OPC non ke phogoma kado ka betala bangi chini pami last ilitum Karbi Anglong Territorial Social Security Association Langher Constituency Committee hin desida me khaijing thonai labende longri longpat paklar nai longri longpat afan arda dunai pojoine si rat afan kapachini lo je la so putha ka banke kadok kawe Karbi Anglong long ke thek kere atum ke do an sitame ilitum afan apodolan pena banisi mate 11 March an kadok kawe sitame ilitum DC ake hai monasi claim and objection report ki job nai ma laso dimas tame notice pilo laso teng pen Karbi Anglong aradalong ke thek ki ding ke don ke thek kere ke doan sitame alang ilitum claim and objection pidonra jongsi kumane jongsi alitum Karbi aratum ani ngeching samse doko kumane jongsi e kilo bo khaya phan chinghon Karbi Anglong phan chinghon pulodang ke nalitum kadok ka visitame nalitum laso putha ka ban nalitum lang chari dun po awareness chirok tok dudun po kusi nilituma hin ben banke katsa langkha constituency committee hin ben banke juning rilo lapente ahok ta ahok lapente benana dimanke hoitu claim and objection pita halo mane lapen kilo mane laso teng pen hala claim and objection kipia teng pen hala Karbi Anglong administrative atum kusi tame laso teng pen si alang itum tame verified nangko je whether that person is belonging to the Karbi Anglong or not alang itum Karbi Anglong along belong begloma alang itum komentu ani kampen si gedoma laso putak tame alang itum lang talib nangji lapente isi kenang sot loje benaran voter list along make niltum ta chini lapen maguda chini komane ke metric ke pass certificate pipo admit card pipo caste certificate pipo livelihood pe namasi voter list banke ongoran lasi laso long banke ahok pe the citizen no si langdam ji pulorate itung ka chini jena ing bange kenang so athe len kota jongsi ave pulorate ilitum da ka citizen kota ilitum consider oni lasi laso putha ka banke len kota banke verified vegnang ji par amajo nilitum kumane jongjung phane ki jongdan la putagali office itame Karbi Anglong along non tribal atuma phan la objection kumama si piduntang ma ba ki pidunde rang ma ba ki pidunji atum ban kustambe nilitum chuni rilo la pente hala administrative atum kustambe la len patas banke langchari pensi pilopo voter list ala manke amen thapona ji la pente hala soteng mesi langchari si remove nang ji Pinya Abirta la ang sikang ton cholo kaduga via phanta kardom